Y fi di Jim y Jyglwr. Dwi'n joio jyglo wir. Fi di'r jyglwr mwyaf jyglsyd a jyglodd drwy'r holl sir. Helo, shwmai. Fi di Gruffydd Owen a fi ydi bardd plant Cymru. A heddiw, da ni'n cynnal gweithdy digidol fel rhan o ddathliadau pen blwydd y bardd plant yn 20 oed. Yr hyn mae bardd yn ei wneud ydy chwarae efo geiriau, cael hwyl efo geiriau a chreu pethau difyr. Rwan ta, un peth mae bardd yn ei ddefnyddio mwyn gwneud ei gerddio yn ddifyr ydy odl. Dyma enghraifft i chi o odl. Rwan ta, fe enw i ydy Gruffydd. Rwan ta, mae Gruffydd yn odli gyda Dafydd. Rwan ta, da chi'n gweld bod yr ydd ar ddiwedd Gruffydd yn swnio'n debyg i'r ydd ar ddiwedd Dafydd. Rwan ta, beth arall sydd yn odli efo Gruffydd? Wel, mae gennym ni Meredydd, enw arall sydd yn gorffen efo ydd. Gennym ni hefyd Hedydd. Rwan ta, Gruffydd a Dafydd a Meredydd a Hedydd. Da chi'n clywed yr enw yma i gyd yn swnio yn debyg. Rwan ta, taso ni efo enw gwahanol, taso gen ni enw fel, wel, Sophie. Rwan ta, pa enwa sydd yn odli efo Sophie? Wel, ella bod gennych chi rhywun yn eich dosbarth chi efo'r enw Sophie, neu enw sydd yn swnio fel Sophie, sydd yn odli gyda Sophie. Beth am Cassie? Mae Cassie yn odli efo Sophie. Beth arall gennym ni? Mae gennym ni Harry. Mae Harry hefyd yn odli efo Cassie a Sophie. Ac Evie. Mae Evie a Harry a Sophie a Cassie i gyd yn odli efo'i gilydd. Rwan ta, be dwi eisiau chi wneud efo help eich athro neu eich athrawes ydy creu rhestr o holl blant eich dosbarth a dwi eisiau chi weld pa enwa sydd yn odli efo'i gilydd. Efalla bydd ambell enw ddim yn odli efo unrhyw enw arall, ond efalla fydd ambell enw yn odli efo sawl enw gwahanol.